Maitei horyvéva pavavetépe, karai táva motenondehára Rodney Villalba, avei nemoirũva, amandajehára, concejal, concejal oĩva ko'ápe, mbo'ehára katupyry, ha'éva hína Marcelina Muñoz de González, ha'e omotenondéva Ateneo rembiapo ko'ápe táva Capitán Bado-pe. Ha avei mbo'eharakuéra nendive omba'apóva ko'ápe, mbo'ehára Luciano, mbo'ehára Natividad, ñanemoirũva avei ñangarekohára Ministerio de Educación y Ciencias pegua, mokõivéva. Ápe oĩ avei hína oúva chendive, mbo'ehára Sabina Núñez, ha'e mbo'ehára guarani ha hyapu hatãve ha'éramo che rembireko. Ha oĩ avei ijykére oguapýva mbo'ehára Selva Costa, ha'e omotenonde Ateneo rembiapo táva Paraguaýpe. Ame'ẽ avei che maitei horyvéva ko'ápe ajuhu peteĩ che ryke'y ha'éva hína Rodrigo Zarza. Ha opavavete ápe peẽme peteĩteĩme maitei horyvéva. Ko pyhareve porãite jepémo hakuvýma hína, ha ñaime ko'ápe ko koty porãitépe ha ñamoañetéve pende kerayvoty. Peñepyrũramo guare jahávo tapykue gotyo, peẽ pehasa pe mba'asy ruvicha covid oje'éva pende róga guive, heta kyhyje rehe. Ñambyasy upépe heta ñande rapicha ojehekýi ñandehegui, oĩ omano va'ekue. Jepémo péicha ko árape ñaime ko'ápe vy'apópe ha torýpe jajapo pe mba'e guasuete. Ko'ág̃a oñembohasa peẽme pe kuatia ha pe arire oútama pe añetegua oñembosako'i aja Ministerio de Educación y Ciencias-pe. Péva ajeurese ichupekuéra g̃uarã. Peteĩ jepopete hatãvéva. Ahendu mokõive añe'ẽ ha pépe mbo'ehára Zulli, mbo'ehára ha'e omotenondéva avei peteĩ tembiapo tuicháva Universidad Nacional de Villarrica del Espíritu Santo-pe ha he'i che oñe'ẽ porãite. Ha che ha'e chupe oñe'ẽ porã ha oñe'ẽkuaa hikuái mokõivéva. Osẽ porãiterei peẽme pene ñe'ẽ ha ohechauka pe katupyry peguerekóva ha upekuévo avei jahechauka nera'ẽvape pe guaraníme ikatuha ja'e ja'eséva. Ko peẽ peimeha, che aikuaa ko'ápe heta umi apytépe mbo'ehára Carmen, Ymave aremíma rojuipy va'ekue ko'ápe ha upéi oso pe tembiapóva ko'ág̃a hese ae mbo'ehára Marcelina rembiapo rupi oñepyrũ jey ha peẽ ha'e hína pe peteĩha aty oñepyrũ rire jey Ateneo rembiapo ko'ápe. Ha upe guive ko'ág̃a peve pe mba'e tuichavéva ha pe amaña oje'e hína heta táva oñomongeta heta ñande rapicha ndive oñe'ẽva guaraníme ko'ápe ha pévape ohechaukáva. Jepémo ko'ápe jahasa ha jaikéma Brasil retãme, ajépa. Ha ñande ápe ñaime ha jaipuru pe guarani, ñande jurugui rei pe guarani rehe, ñamomba'eguasu pe guarani. Che amomba'eguasuse oĩ rehe ko árape karai táva motenondehára, intendente municipal, ohechauka pe mborayhu oguerekóva ñande reko, ñane retã, ñane ñe'ẽ rehe. Ha péva iporã peichahápe ja'emi, jeurese ichupe g̃uarã peteĩ jepopete opavave mburuvicha Capitán Bado opavavépe g̃uarã. Capitán Bado, José Matías Bado oreko pe héra ypykue guarani, Ñuvera. Ajépa, che chemandu'a pe oúramo guare peteĩ mbo'ehára ymave, Pedro Curra, ha'e ohai jepe peteĩ aranduka hérava Ñuvera. Ha aporandu va'ekue che chupe mba'érepe oñuvera, ha he'i che upéichango héra ypy ypykue va'ekue, pe ko'ág̃a hérava Capitán Bado. Upéicharamo chemandu'a umi mba'e rehe, ahechái peẽme ko tembiapo guasu ápe jajapóva penendive, kuehe guivéma ore roikundaha. Kuehe oreko'ẽkuri Loreto, Concepción-pe, upéi rohaságui Jahu, rojúkuri ka'aru ko'ápe mbo'ehára Marcelina ndive Pedro Juan Caballero-pe, ha ka'arupytũ roho Bellavista Norte-pe. Ko'ág̃a roime ko'ápe penendive ha ag̃ui asaje rohasárã Santa Rosa Laguaraýpe. Roho heseve. Ateneo omba'apo sa távape, 100 regionales ko ñane retã tuichakue javeve. Ko'ápe yvate gotyo, Amambay, Concepción, yvy gotyo, Misiones, Itapúa, Ñe'ẽmbuku, kuarahy resẽ gotyo Alto Paraná, kuarahy reike gotyo Boquerón. Umírupi oĩ Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ha peẽ peimeháicha ko'ápe heta ñande rapicha oĩ avei upérupi. Amombe'usénte táva motenondehára ha opavave mburuvicha ápe ñanemoirũvape. Ko pende apytépe oĩ avei umi omoñepyrũvape mbo'esyry kuaaypýpe curso básico. Umíva rehegua, Paraguái tuichakue javeve Ateneo ome'ẽ jepéma 130.000 kuatia'atã. 130.000, umi apytépe heta oĩ mbo'ehára oñemboja va'ekue ha oñembojáva ko'ag̃aite peve he'íva, Chéngo mbo'ehára, chéngo aikotevẽ aikuaase mba'éichapa jahai va'erã guaraníme, mba'éichapa ñamoñe'ẽ va'erã, mba'éichapa ja'e péa térã amóva. Umi mba'e tekotevẽvéante che aikuaase. Ha pe umi rérape ojejapókuri pe mbo'esyry peteĩha, primer curso je'éva chupe. Ha pe oñembohéra voi guaraníme, guarani ñe'ẽ mbo'esyry kuaa ypy. Kuaa ypy he'ise básico. Ha upéva riregua oĩ heta opytajeýva oñemoaranduvévo. Ha oiko ichuguikuéra mbo'ehára, ha peteĩ mbo'esyry ko'ag̃aite ndajarekovéiva ha roime hína hapykuéra ikatu hag̃uáicha oñemoneĩ jey. Mbo'ehára Paraguái tuichakue javeve oñehekombo'e va'ekue Ateneo-pe oĩ 30.000 rasami. Ha peẽ pegueraha ko ára, péva pe mbo'ekuaahárape licenciado, licenciada rehegua, péva katu 10.000 rasami peẽ peime. Ha pende apytépe oiko hína pe he'íva ahecha ko'ápe peteĩmi hína kuimba'e. Péva oje'éva jepi mokõive, ha upéima ko'ápe amaña jepe pohecháma. Haimetete, haimetete ha'e bendito tú entre todas las mujeres ko mokõi oĩ hikuái ndikatúi ha'e upéva. Ha péicharamo oĩ pe ariregua, ko'ápe peẽ pejapótava pembo'e rekokuaahára pe maestría, péva rehegua 1200 rupi jaguereko ñane retãme. Ko tembiapo avei oñepysõ ambue tetã rupi, oñembo'e Argentina-pe, ápe Brasil-pe, oñembo'e Estados Unidos-pe, Bolivia-pe, ha mombyryve jaháramo Europa-pe, España, Francia, Italia, Alemania, ha pe mombyryveha guarani oñembo'ehápe hína ko'ág̃a péva Japón. Upéicharamo ikatu hag̃uáicha peẽ pehechakuaami mba'éichapa ojepyso iñasãi pe ñane ñe'ẽ guarani hekove mbarete. Pe ymave oĩ heta oñembohembejeguarúva ha sapy'ánte noñe'ẽséiva guarani, ko'ág̃a umi opáma. Ha jahecha iñarandúva oñemboja oñemoarandu guaraníme. Ha pe ymave oĩ va'ekue ojejurupetéva, oñemoñesũva, umíva rehegua avei mbeguekatúpe ohasáma tesaráipe. Che ajerurese pe pahaitépe ára ha ára ñañeha'ã hag̃ua jahupi pe ñane ñe'ẽ yvate yvateve. Che kuehe ha'ékuri Pedro Juan-pe tove tomimbi, tovera ha tojajái ko ñane retãme ha ko yvy ape ári. Vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme, aníke penekane'õ, jaháke heseve, ha ápe opavavete amburuvichakuéra, ápe omoakãva hína ko aty guasu táva motenondehára, Ronald Villalba ichupe g̃uarã ha opavavete ápe aguyjevete aipeme rehe ha maitei horyvéva opavavetépe. Aguyje che rendu haguére.